Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mang Temyong! Kartingam! Umayka ditoy! Apay kadi, Madam Annabel? Umayka ditoy, kunak, tapno maammuam no apay nga ay-ayabanka. Ay, wen, madam. Kartingam a! Nakabumbuntogka nga aggunggunay. Ay, ala wen, madam. Annayko, annayko, annayko. Ay, nasakit ti tumengko ken ti mugingko a naitugtog. Ay, unayka metten, Mang Temyong. Agdardarasta la ngaruden ngem kasta pay laeng. Dikanto met ngamin agan-annad. Ay, pasensiakayon a, madam. Gapu iti kadadarasko nga umasideg kadakayo, ay, naidugmamak metten. Ta basolko payen no apay a naidugmamka? Ha? Ay, awan ti imbagak a kasta, madam. Ay, ngem, apay kadi ngamin? Inka iruar ti lugan. Agsawarta. Kartingam! Ania? Ay, pagsawaranta ngay, madam? Komporme ditan a. Isu ngarud nga agsawarta, kunak. Ta komporme ditan no sadino ti pakadandanonanta. Ay, nagloko a talaga daytoy a madam. Mapan kano agsawar, ngem dina met gayam ammo no sadino ti husto a papanan. Alan a, Mang Temyong! Aggarawka ditan, ta intan agsawar! Partakam! Ay, wen, madam. Ay, ay, na, ay, ay. Aginayadak a magna. Narigatan no maitublakak manen gapu iti panagdardarasko. Mang Igme, panagkunak, nasken a papintasentayo pay ti resort tapno umadu pay ti umay ditoy. Ania kadi nga improvement ti kayatyo, sir? Sika man ketdi, ania kadi ti makitam a kasla kurang ditoy resortko? Kua, sir. Kasla kurang ti cottage. O, no kurang, di agpanayontayo. Ay, ket wen a, sir. Ken nasken nga agnayonkayo pay iti swimming pool. Sige, isu ti aramidentayo. Wen a, ngem nasken met nga agnayonkayo iti trabahador tapno mamintinar ti kinalinis ti resort. Ket wen a, dayta la gayam. Wen a, sir. Ngem namnamaenyo a dakkelto ti gastosyo. Wen, Mang Igme, ammok dagita. Saanen a nasken nga isuronak. Pasensiakayon a, sir. Ket ala, namnamaenyo a matungpal amin dagita a planoyo. Napaut met ti saritaanyo ken ni Sir Vince, Igme. Ay, ania manen ti planona nga aramiden ditoy resortna, baket? Ania? Wen, kayatna a papintasen tapno ad-adda nga umadu kano ti umay ditoy. Adu la ngaruden ti um-umay ditoy, di pay la mapnek aya? Nalabit a kasta a, baket. Ammom metten, kasla saan a mapmapnek iti adda kenkuana. Ay, unayen dagita a babaknang. Baybay-amon a, baket. Ti napateg, dinata paikkaten ditoy kas trabahadorna. Sabagay met ketdi a, lakay. Ta no papanawennata, ay na, marigatanta siguro a makabirok iti trabahota. Ay, ket sigurado dayta a, baket. Ngamin, baket ken lakaytan. Adayo metten ti nasawarta, madam. Wen ngarud, ay, sapay nakapudpudot. Ket, ania aya kadi ti planoyo? Agsublitan idiay mansion, Mang Timyong. Ay, wen, madam. Ay, saan gayam. Mapanta pay idiay flower garden. Kayatko a kitaen dagiti agkakapintas a sabong. Ay, wen, madam. Anian, kunak no agsublikamin idiay mansion. Ay, saan gayam, Mang Temyong. Ay. Mapanta man pay idiay resort? Sakbay a mapanta idiay flower garden? Ay, sige, madam. Ngem, ania kadin ti oras? Ay, kua, ay, alas 12, madam. Mapanta pay ngarud mangan, Mang Temyong? Agsublitan idiay mansion. Ay, wen, matungpal, madam. Ay, saan a maw-awatan daytoy a babai. Dadaelsan ti panunotna. Napananyo kadi, Kaka Temyong? Pinanawam met ti ar-aramidem itay. Ay, napankami man nagsawar ken ni Madam Annabel itay. Ay, kunak la ketdi no napananyo. Ta pinanawam met ti ar-aramidem. Sigurado a kaungetnaka manen ket ni Madam. Ay, la ketdi a. Ay, ngem, ay, napankami laeng nagsayang iti oras. Ania? Apay, napananyo aya? Nagrikoskami dita farm. Awan met gayam ti importante nga aramidenna. Ay, sinayangna laeng ti oras. Saan a bale, ti napateg, isu ti nangayab kenka. Tapno dinaka manen pagung-ungtan nga awan gapgapuna. Adu met gayam ti nasken a maaramid ditoy flower garden ken idiay resort, Mang Temyong. Ay, wen, madam. Isu a no mabalin, agnayonkayo koma pay iti taoyo. Ta saanmi a kabaelan no dakdakami laeng. Ania? Ay, wen, madam. Ta no adu ti taoyo, nadardaras ti improvement ti resortyo. Gapu ta adukami nga agubra. Adda met gayam bassit nga ammom, Mang Temyong. Ngem apay nga ita laeng nga ibagam kaniak? Ay, adu a talaga ti ammok, a. Ngem no saandak a damagen, ay talaga a diak ibaga. Napaidamka met a lakay, ania? Ay, saan met, madam. Diak la ngamin kayat ti maungtan. Apay, naungetak kadi, Mang Temyong? Ay, ket wen met, madam. Ay, bassit laeng a dimo magustuan. Unget a dagus. Ti kunam ketdi, awan ammom, Mang Temyong. Isu a kanayonka a maungtan. Ha? Ala, saanen a dayta ti pagsaritaanta. Ti ketdi pagsayaatan ti resort ti planuanta. Ay, kunak ketdi a, no ti masakbayanta ti planuanta, madam. Ay na, Mang Temyong! No agarapaapka, diay met posible a mapasamak, a. Saan a diay imposible. Ay. Kunkunak laeng daydiay, madam. Ay, ngem, seriosoak iti daytoy nga ibagbagak, madam. Ania manen dayta, Mang Temyong? Talaga a masapul ti adu a trabahador. Ta narigat ngamin no maymaysa ti agubra ditoy farm ken idiay resort. Ta siempre, saan a maipamaysa ti trabaho ta magudua ti oras. Ala, wenen, Mang Temyong, mangkitaka ngarud iti mabalintayo a maayaban ditoy nga agtrabaho. Ngem piliem diay saan a dagmel a kas kenka. Napintas gayam ditoy Vince Resort. Nalawa ti swimming pool da. Adu pay ti cottage da. Wen, talaga, best. Adda pay eco park da, ket adu ti makita. Wen, best. Isu a talaga a daywen dagiti tattao ti Vince Resort and Eco Park. Wen ngarud, best. Ken adda pay nalawa a function hall da. Ag-cater da pay iti nadumaduma nga okasion. Wen a, best. Isu a no agkasarka, ditoyen ti venue yo. Ania a gapu nga agrentaak iti reception? Papintasak ketdi a ti resortko. Tapno isunto ti agbalin a venue ti kasarkonto. Ay, ket wen a, bes. Maymayat manen dayta a plano. Sir, ammoyo kadi? Adda immay nagpasiar ditoy Eco Park tayo idi naminsan. Nakapimpintas, sir. Ania? Wen, sir. No nakitayo, amangan no makayawankayo iti kinapintasna. Apay a dinak inayaban tapno nakitak koma met? Ay, ket no busy kayo nga umin-inom iti arak, ay, artekkayonto met ngamin. Ania? Ken maysa, saankayon nga inayaban a. Amangan no ibagayo manen a surotenyo, ket isu pay a pakasaksakitan ti nobiayo. Ania? Ket wen met, sir. Ket no napaklankayo a babaero. Magingmi, kayatmo kadi a dika sueldoan iti 3 a bulan? Ay, saan a, sir. Kunkunak laeng daydiay. Ket no nakasingsingpetkayo, isu a diak pimmampanaw ditoy resortyo. Ay, sika a talaga, Mangigmi. Diak ammo ti ibagak kenka. Mang Temio, nakitam met ti resort daydiay a Vince, saan kadi? Ay, wen a, madam. Nakitak a. Gapu ta saan laeng a namnaminsan a napanta idiay. Ay, ngem, apay kadi, madam? Kayatko a tulladen ti resortna. Ay, sus. Di pay ket ibagadan a branch ti Vince Resort daytoy resortyo, madam. Awanak iti mood tapno makiinnangaw kenka, Mang Temyong. Ay, sus. Kimmaro manen daytoy a babai. Kua, ay, kasanotayo a tulladen, madam? Diak imbaga a tulladentayo amin. Mangalakayo laeng iti idea idiay no kasano a papintasentayo ti resorttayo. Madam, adda kadi parikutyo? Awan, Nana Helen. Siak? Agparikut? Ngem apay ngarud a kastakayo, madam? Kasla awan met gaganaygayanyo. Maburiburanak laeng, Nana Helen. Apay kadi ngamin, madam? Kasla kumapkapsut metten ti resorttayo. Manmanon ti umay a tao. Ha? Sapay nagpanayonak iti trabahador. Sadinonto ti pagtaudan iti maisueldo kadakuada? Pumigsanto met laeng ti resort, ma'am. Uray puotenyo, isu a dikay agparikut. Ammom, kaka, kasta unay ti panagparikut ni madam gapu ta nakapsut ti resort. Ay, kasla saan met nga agpampanunot ni madam. Asino koma ngamin ti agresort ita, ket pasaray masapa nga agtudaw? Ammom metten ni madam. Ay, kasla maum-umaakon nga agtrabaho ditoy. Ngem nagkarita met kadagiti dadakkelna a saanta a pampanawan ni madam. Dayta ngarud ket, kaka. Ken maysa, awan met ti sabali a panggedanta no pumanawta ditoy. Ay, hustoka. Isu nga aganusta lattan a. Saan a bale, ta kabaelantay met a pakibagayan ni Madam Annabel. Sika met, bes. Ditoy met lattan bar ti kanayonmo a pangawisan kaniak. Kayatko ngarud ti uminum manen, bes. Apay, dika kadi maamak nga adda masalawmo nga am-ammom ditoy? Ket ania koma? Taoak met a kas kadakuada. Ngem amangan no anianto ti kunaenda kenka. Ay na, bay-am ida, bes. Ti napateg, makapag-enjoyta. Apay, ania ngamin aya ti pagkaskastaam, bes? Masiguranak ngarud iti panagbiagko. Ni, apayan? Ket no nagsayaat ti panagbiagmo, napintaska, baknangka, adda aminen kenka. Adu ti kurang iti panagbiagko, best. Ha, boring. Ken maysa, nalidayak gapu ta awanen dagiti dadakkelko. No awan siguro dagiti trabahador a kadkaduak iti inaldaw, diak la ammon. Ay, mariknak ti marikriknam, best. Ngem agbalinka koma latta a natibker. Makiasawaka ngaminen tapno maaddaanka met iti bukod a pamilia. Bareng isu ti mangpunno iti kurang iti panagbiagmo. Ay na, best. Saanak pay a nakasagana iti commitment. Agpabaknangak pay ketdi tapno masaganaak a naimbag ti masakbayan. Madlawko ket kanayon a naliday ni Madam, kaka. Ken kanayon pay a nakainum tunggal sumangpet ditoy mansion. Ay, no dadduma, pampanunotenna met la siguro dagiti dadakkelna. Dayta met ti napanunotko, ngem diak latan agsasao, ta no kasaritak ket makapungtot met. Ay, urayem latan a nga isu ti mangirugi iti saritaan. Ta no sika ti mangirugi iti saritaan, sus! Amangan no agunget manen. Ay, sus! Dayta ngarud ket, kaasi met ni Madam. Madlaw a mais-stress unay. Wen ngarud, naimbag ta adu dagiti gagayyemna. Ta isuda pay ti mangliwliwa kenkuana. Kompleto kadi met laeng dagiti naisangpet a materiales, Mang Igme? Ay, wen, sir. Awan surok ken awan kurangna. Rugianyo ngaruden a ti papaaramidko. Ania pay laeng ti ar-aramidenyo ngay? Ay, saan pay met a simmangpet dagiti karpintero, sir. Kunak man no adda inayabam. Adda. Ngem bigatda pay laeng nga umay. Ala. Basta inton makasangpetda, rugianyo a dagus, wen? Wen, sir. Nasayaat. Sayang. No koma idi pay laeng a naaramid ti kastoy, nabayag siguron nga adu ti mangdayo iti resort. Saan a bale, ta marugianan ti improvement ti resortko. Nakapelleskayo met, madam. Rummuarak, Nana Helen. Wen a, madam. Agan-annadkayo. Agyamanak. Ket diyo koma baybay-an ti trabahoyo ditoy mansion, ha? Wen, madam. Saankayo a madanagan. Wen gayam. Aglutokayo iti agkakaimas a makan inton malem. Adu ti umay a bisitak. Wen, madam. Ngem ania kadi ti okasion? Awan ti okasion, nana. Basta aglutokayo iti adu ken kaimasenyo. Diak kayat a maibabain kadagiti gagayyemko. Matungpal, madam. Oh, best. Talaga a pagaayatmon daytoy a resort, a? Wen, best. Nagmayat met ngamin ditoy. Kasta? Wen. Ngem, ad-adda a pinapintasda daytoy a resort. Oh, best. Adda umasideg kadata. Wen ngarud. Ay na, best. Nagguapo sika. Ha? Guard ngata dayta? Wenno janitor? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Annabel ti Vince Resort ket maapresiarna ti kinapintas ti nasao a resort. Ad-adda met a pinapintas ni Vince ti resortna, ket nakuna ngarud ni Annabel a tuladenna daytoy. Iti maysa nga aldaw, napan da Annabel idiay Vince Resort. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Talaga a pagaayatmon daytoy a resort, a, bes. Wen, bes. Nagmayat ngamin ditoy. Sabagay. Ken, ad-adda a pinapintasda daytoy a resort. Adda umasideg kadata. Wen ngarud. Ay na, bes, nagguapo sika. Guard ngata dayta wenno janitor? Sika met, bes. Ania a guard wenno janitor? Amangan met no isu ti owner daytoy a resort. Good morning. Welcome to Vince Resort. Good morning met kadakayo, sir. Ket pagyamananmi ti panang-welcome-yo kadakami. Adda immay a bisitatayo itay, Mang Igme. Asinoda ngay, sir? Diak ammo. Diak dinamag no ania ti naganda. Basta dua a babbai, ket agpadada a napintas. Oh! Amangan met no dagidiay ti ibagbagak idi nga immay. Siguro. Diay maysa, sopistikada. Idinto ta diay maysa ket simple. Isuda nga agpayso, sir. Isuda ti kanayon nga agkuykuyog nga umay ditoy. Diay ngarud maysa ti nakaagaw iti atensionko. Diay sopistikada a napintas. Ay ket, nakiam-ammoka koma a kadakuada. Inton sumaruno manen nga umayda, a. Saan a bale, ta agsublida met siguro manen. Sigurado dayta, sir. Isu nga inton sumaruno, alistoanyo ti makiam-ammo kadakuada. Mang Temyong, adun ti kabarbaro a makita idiay Vince Resort. Ay, kasta kadi, madam. Wen, ket dakayo, kasla awan met malmalpasyo ditoy. Ha? Ay, adu met a, madam. Hey, ania ngata no iserratayo pay ti resort? Tapno naparpardas ti panagtrabahomi. Ania? Ngem sayang ti aldaw no maiserra. Sayang ti kita, Mang Temyong. Ay, wen a, madam. Ay, ngem naginad met ti panagtrabaho no adu ti kanayon a tao. Saan a bale a ta bumawitayonto, inton manglukattayo manen. Okay, sige. Agserratayo pay ngarud iti 3 a bulan. Ngem partakanyo ti agtrabaho. Nasken a napimpintas ti resortko, ngem ti resort daydiay a Vince. Apay kano a temporario nga agserra ti resort, Kaka Temyong? Insingasingko dayta ken ni Madam tapno makapagtrabahokami a naimbag. Sabagay, husto met dayta nga insingasingmo. Wen a, ta ne, kayatna a partakanmi ti agtrabaho, ngem kasano ngarud, ket adu met ti isturbo. Saan met ngamin a mapmapnek iti resortna. Kayatna ngarud nga artapan diay resort a kanayon a pappapananmi. Apay, napintas kadi la unay daydiay a resort? Ay, la unay a. Kasta aya? Wen, kasla paraiso sika. Ay, nakapimpintas. Ania? Wen, kunakto met, ania ka nga ania. Patiennak kadi lattan. Ay, no mapanka idiay, ay na. Amangan no ibagam nga addaka idiay tangatang a nakalugan iti ulep. Ay na, dinak man paglulukuan. Gapu ta saanak a makaruar ditoy mansion. Paapalannak ketdi. Ala, agmeriendakan, tapno ituloymo ti ar-aramidem. Amangan no makitanaka diay kaduam ket agriri pay. Good morning, madam. Good morning too, sir. Pakaragsakak ti sisarungkaryo manen ditoy resort. Ngem, kasla solo flight ka ita? Adda kaduak, ngem masadut a rummuar. Adda idiay lugan. Kasta kadi? Ay wen, siak gayam ni Vince. Mabalin kadi a maammuan ti madaydayaw a naganmo? Siak met ni Annabel. Nice to meet you, Ma'am Annabel. Ket ulitek, very welcome kayo ditoy resort. Agyamanak, sir. O, sige. Panawankayo pay. Enjoy the day. Thanks, sir. Husto ni Maricel. Isu ti akinkukua iti daytoy a resort. Kasla nabayagankayo a, madam. Apay, adda kadi reklamom? Laglagipem a masusueldoanka laeng, Mang Temyong. Ay, awan ti reklamok, madam. Masdaawak la ngamin ket. Wen a, ta naimasanmi ti nagistoria iti akinkukua iti daydiay a resort. No kasta, naam-ammomon ti akinkukua iti daytoy a resort. Siempre, a. Alangan met nga ibagak a nagistoriakami no dikam nagam-ammo. Ay, wen, aya. Ay, ngem ita man pay a nakiinistoriakayo iti napaut. Saanak a dakes a tao tapno saan a makipagayam. Kasla sika, kayatka latta a kadkadua nga uray nagalas dayta itsuram. Ania? Ket isu met, Mang Temyong. Ay, naalas ti itsurak. Ay, ngem, kabaelak nga anusan ti ugaliyo, madam. Ha? Amangan no siak laeng ti makaanus kenka. Ha? Isu nga ayatennak ketdi, madam. Kayatmo kadi ti masipat, Mang Temyong? Ay, wen, ano dayta ti panagayatmo? Ti sipat, madam? Ay, no! Awan ti sumgan a dutdotko kenka. Awan ti mariknak para kenka. Wen, nga madariknak kadakayo, madam. Mang Temyong! Ay, kua. Ay, joke only. Ala, ag-seatbelt kayon, madam. Tapno agsublitayon idiay mansion. Annabel gayam ti nagan ti babai a kanayon nga umay ditoy resort, mangikmi. Agpagayamkamin. Ay, ket armenyon a, sir. Apay, ania ti pagkunkunam kaniak, babaero? Ket wen met. Ania? Kayatmo kadi ti matungpa? Ay, kua. Tapno ad-adda pay a malupap ti agongmo? Ay, saan a, sir. Di pay awanen pagangsak no kasta. Ay, kastoy la ngaruden ti agongko. Ay, adda kano nabartek a nakaunget kaniak. Ket dinanogna idi ti rupak. Daksanggasat ta daytoy agongko ti natamaan. Isu a kastoy metten. Ania koma ti bibiangko iti istoriaam? Apay damdamagak aya? Idi kaubingko daydiay, sir. Ibagbagak laeng a, tapno diyo ibaga a kastoy ti nakaiyanakak. Guapoak met kano a sigud. Saan man a dayta ti pagsaritaanta. Diay ketdi ibagbagak kenka a babai. Siputanyo a naimbag, ha? Amangan no kakompetensiak iti negosio, ket umay laeng agsisiim ditoy resort. Isu a kanayon nga umay. Ha? Posible dayta, mangikmi. Isu nga obserbaranyo a naimbag. Narigat ti basta agtalek lattan ita a panawen. planok. Ania kadi dayta, madam? Planok a makigayyem iti daydiay a Vince. Ket inton nadekketkami iti tunggal maysa, idiayak ti panagsosio ti negosiomi. Ania? Wen, ta uray nakapsut ti negosiok, adda dagiti negosiona a back-up ko. Ay, ket sika, a? Adda kenka amin a pangngeddeng, madam. Isu a panunotenyo a naimbag. Ala, ibagakto kadakayo inton makapagpanunotak a naimbag, Mang Temyong. Na, plano met ni Madam ti makisosio iti daydiay a Vince. Asino dayta a Vince? Ay, diay man a kinkukua iti resort a kanayon a pagpaspasiaranmi. Panagkunam kadi ket posible dayta a mapasamak? No umannugod ni Vince, ay ket mapasamak dayta. Na, saan ngata nga isarsarak ni Madam ti negosiona? No agpadada ti pagsayaatanda a dua ti panunotenda, ay saan met siguro. Isu a kinunak ken ni Madam a panunotenna pay a naimbag ti amin, sakbay nga idiayana ken ni Vince ti panagsosioda. Ammok a nauneg manen ti pampanunotem, Bes. Isu nga inayabannak manen ditoy bar. Diak ngarud makapagdesision a naimbag. Apay kadi? Uray ania ti pamay-ak, nakapsut latta ti resortko. Diak ammo no apay. Siguro, diay lokasionna wenno talaga a saan a makaay-ayo ti resort. Ha? Wen, Bes, isu a planok koma ti makisosio ken ni Vince. Ta panagkitak ket napigsa ti resortna. Ania? Wen, Bes, isu a damagenka met koma no ania ti maibagam. Ta no adda da Mang Temyong ken Nana Inday, kunada a saanak kano nga agdarasudos. Ngamin, kuarta ti agandar iti daytoy a planplanoek. Para kaniak, hustoda, Bes. Saanmo pay unay nga am-ammo ni Vince. Ammuem koma pay a naimbag, sakbay nga agtalekka kenkuana. Agyamanak, Bes. Uray kaskasano, nalawlawagan ti panunotko. Wen, Bes. Saan a panangupay daytoy kenka. Diak met kayat a mayaw-awanka. Isu a sapay koma ta denggem dagiti singasingmi. Ammom, Mang Igme, maragsakanak gapu ta nasingedkamin ken ni Annabel. Ket ania ngay ti planoyo, sir? Armenyo kadin? Ne. Kaslaka la teenager. Dayta la arem-arem ti sangkaibagam. Ania ngarud ngay, sir? Oh, mangisiadka met. Siak met dattan ti umin-inom. Ay. Sika mismo ti nakaibaga a baknang daydiay. Isu a planok ti makisosio kenkuana iti negosio. Ania? Oh, apay? Awan kadi ti bilibmo kaniak? Panagkunam kadi ket diak kabaelan nga aramiden dayta? Ay, dakkel ti pammatik a kabaelanyo dayta, sir. Ket dakayo a, no ania ti ammoyo a pagsayaatanyo, di isu ti aramidenyo. Temyong, kanayon metten a rummuar ni Madam. Ay, wen ngarud. Dina pay ibaga no dadduma ti papananna. Ay, ket idiay siguro ayan ni Vince, a. Ay na, madanaganak para kenkuana. Ay, ngem amangan no as-asikasuendan ti panagsosioda iti daydiay a Vince. Dayta ngarud ket, uray koma no ibagana met tapno ammota. Diak ngarud matiempoan, ta damagek koma. Diay koma mayat ti moodna, tapno dinak manen ungtan. Wen ngarud a, damagekto met laeng kenkuana ti maipapan iti dayta. Ay na, uray kaskasano, Diak met kayat a maisagmak ni Madam Annabel. Napateg kaniakon ni Madam. Agyamanak, Annabel. Gapu ta kayatnak nga agbalin a gayyem. Awan ti makitak a parikut iti dayta. Isu nga apay ketdin a saan. Agyamanak manen. Agyamanak met. Gapu ta nagbalin a gayyemko ti akinkukua iti paboritok a resort. Agasem ta paboritom pay gayam ti resortko. Wen, Vince. Isu nga idiay ti pasaray papanak. Mabang-aran ngamin ti riknak tunggal addaak idiay resortmo. Agyamanak no makatulong ti resortko kenka. Wen gayam, madamagko man laeng. Ti ania? Kanayonka ngamin idiay resort. Ngem kasla diay drivermo wenno diay gayyemmo met ti kanayon a kakuyogmo? Wen, Vince. Gapu ta awan met kabsatko. Ken awanen dagiti dadakkelko. Gapu ta naggeddanda a pimmusay. Ha? Wen, Vince, naaksidenteda idi mapanda koma iti maysa a business trip. Daksanggasat, ta dida nakalasat. Oh, maladingitanak iti dayta a naammoak, Annabel. It's okay. Nabayagen a naaklonko ti amin. No laeng dadduma, panagriknak ket boring ti biagko. No awan dagiti katulongko, diak ammoen. Saan a bale, ta addakami a gayyemmo. Saandaka a baybay-an. Agyamanak unay, Vince. Oh, inumantan ti in-orderta. Inumemon dayta juicemo, ta inumek metten ti beerko. Okay. Ay, madam, nasingedkayo met gayamen ken ni Vince iti tunggal maysa. Wen, aggayyemkamin, ngem dikay madanagan, Mang Temyong. Husto dagiti imbagbagayo kaniak. Nasken a maam-ammok pay a naimbag daydiay a tao. Ay, agyamanak a. Gapu ta ipangpangagyo dagiti ibagbagami kadakayo. Ngem dika koma aglablabes, Mang Temyong. Kasano a diak aglablabes, madam? Kasla nalalaingka ngamin ngem iti siak no dadduma? Pudno met. Temyong? Ay, este, Mang Temyong? Mangrugika kadi manen? Joke only. Ala ketdin, paandaremon ti kotse. Kayatkon ti agsubli idiay mansion. Panagkunak, naan-anayen ti kinasingedmi ken ni Vince iti tunggal maysa. Madlawko ngarud, Bes. Kanayonkayo nga agkuyog. Dinak pay ay-ayaban no dadduma. Pasensiakan ha, Bes. Ammom met nga adda planok. Wen, Bes, maawatanka. Ngem diay kanayonko nga ibaga kenka. Agan-annadka. Wen, Bes, ket agyamanak. Sapay koma ngarud ta balligi daytoy a planok. Agballigika, Bes, no pagimbagan ti adda iti panunotmo. Sabagay. Ngem sapay la koma, ta saan laeng a negosio ti ma-develop. Ha? Wen, Bes. Sapay la koma, ta aginnasideg dayta pusoyo a dua. Mangigmi, agbagaykami ngata ken ni Annabel? Wen, sir. Agbagaykayo la unay. Apay, agayan-ayatkayo kadin? Saan pay. Ngem nasingedkami metten iti tunggal maysa. Ket ania ngay ti planoyo ita, sir? Planok nga armen ni Annabel. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, umapal ni Annabel iti Vince Resort gapu ta napintas ken napigsa daytoy, idinto ta nakapsut ti resortna. Gapu iti dayta, napanunotna ti makisosio ken ni Vince. Dina ammo nga isu met ti plano ni Vince nga aramiden. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agbagaykami ngata ken ni Annabel? Wen, sir. Agbagaykayo la unay. Apay, agayan-ayatkayo kadin? Saan pay. Ha? Ngem nasingedkami metten iti tunggal maysa. Ket ania ngay ti planoyo ita, sir? Planok nga armen ni Annabel. Ngem, ay-ayatenyo kadi ni Annabel, sir? Bay-am pay dayta ayat-ayat. Ti napateg, aklonenna ti panagayatko. Ania? Wen, mangigmi. Ket idiayak a dagus ti panagkasarmi tapno agtipon ti sanikuami ket ad-adda a bumaknangak. Ania? Oh, apay kitaennak? Dina konkontraen. Ta inton ad-addan a bumaknangak, nayonak ti sueldom tapno awan met makunkunam. Pangipananda ngata kadagita a dingwen? Nakaad-adu met. Diak ammo a, madam. Saan met nga imbaga diay driver. Linabsanna ta laeng. Ania? Wen met, madam. Imbagayo koma a kayatyo a maammoan a, tapno pinasardengta pay ti lugan, ket dinamagta. Lakianka a talaga. Awan pay met siseryosoam a kasarsarita. Ha? Seryosoak met a kasarsarita, madam. Dinak pagpungtoten, Joven. Awan la ngaruden ni Temyong a pilosopo? Sika manen ti naisukat? Ay, pasensiakayon a, madam. Masikuranak ngamin no saanak nga agkatawa iti maysa nga aldaw. Denggem ti ibagak, Joven. No adda manen ti mangilabas iti adu a dingwen ditoy, damagem a dagus no sadino ti pangipananda, ken no asino ti akinkukua. Ay ngem, apay ngay met, madam? Basta tungpalem ti bilinko. Wen a, madam. Ngem, mabalin kadi a maammoan no apay? Saan a bali a, ta saanko met nga ibagbaga iti sabali a tao. Oh, kunak man no lalaki ti riknam, Joven. Apay ngarud a tsismosaka? Saanak a tsismosa, madam. Kayatko laeng a maammoan no apay. Basta, Joven, maammoamto met laeng. Ta wen metten ti naglabas sipud naudi a panagsaritami ken ni Marcial. Ay, wen nga agpayso, sir. Kumusta met ngata daydiayen? Diak ammo. Nabayag ngaruden a saankami a nagkita. Sabagay, nasayaat met siguron ti kasasaadna. Amangan no nadur-asen ti farmna. Siguro. Wen siguro, ta adu met idi dagiti dingwenna. Wen ngarud, sabali met ti pagesmanna diay a tao. agtalon kas kada agaywan kadagiti dingwen. Wen ngarud, sir. Isu a nalawa ti Animal Farm-na. Annabel, espesial daytoy a panagdinnerta. Isu a pinaisaganak iti gayyemko nga akinkukua iti daytoy a class a restaurant. Vince? Ngem sakbay ti amin, kayatko nga awatem daytoy simple a sagutko kenka. Ha? Nginginaen a bracelet? Wen. Sapay koma ta magustuam daytoy a sagutko. Magustuak a talaga, Vince. Ngamin, daytoy ti pagaayatko. Ngem, nangina unay daytoy. Dimon panunoten dayta. Ngamin, uray kanginaan a banag, ipaayko kenka. Ha? Wen, gapu ta espesialka para kaniak. Adda naisangsangayan a lugarmo ditoy pusok. Vince. Ay-ayatenka unay. Ket sapay koma ta dimo ibaga a gunggundawayek ti kinasingedta iti tunggal maysa. Sapay koma ta maayatnak met. Vince, saan a sinsinan daytoy a banag. Isu a pangngaasim, ikkannak koma iti naan-anay a panawen tapno panunotek dayta a banag. Madam Annabel, panagkunak ket agdatdaton kadakayo ni Sir Vince. Diak ilibak dayta, Nana. No siak la maysa, awan ti dakesna, gapu ta agpadakayo nga awanan asawa. Mayat payen ti pagsapulanyo. Isu nga awanen ti tubeng no kayatyon ti maaddaan iti bukodyo a pamilia. Nana Helen? Ngem dagita a banag ket saan a rumbeng a keddengan iti dinnarasan. Nasken a pagpanunotan a naimbag tapno awanto ti pagbabawyam inton masungad nga aldaw. Wen, Nana, ket agyamanak iti panangisakityo kaniak. Napategkayo kaniak, madam, gapu ta sipud ubingkayo, addaakon ditoy mansion, isu a kasla anakkayon. Agyamanak no kasta, Nana. Nana Helen, talaga kadi a kasdiay ni Madam Annabel? Ania a kasdiayna, Joven? Diay kasla saan a maw-awatan ti ugalina, Nana. Ah, wen, Joven. Isu a maruamkan iti kasdiay nga ugalina. Isu met la gayam a nasingpet no dadduma. Ay ngem, natangsit no dadduma. Ay na, an-anusam koman, Joven. Gapu laeng siguro ta awanen dagiti dadakkelna. Sabagay, a. Wen siguro, Nana. Dumtengto met siguro ti panawen a sumingpet ni Madam Annabel. Nagasatkayo, sir. Gapu ta napardas ti panagdur-as ti farmyo. Kasta met ti animal farmyo. Wen ngarud, Nana Loling, babaen iti tulong dagiti trabahador, ket pagyamanantayo dayta iti Namarsua. Ay na, progreso ti panagbiagyo, sir. Gapu ta ammoyo a salimetmetan dagiti sanikua nga imbati dagiti dadakkelyo. Wen, Nana, talaga nga inkarigatak a padur-asen tapno saan a mapukaw. Daytoy laeng ti pakalaglagipak kadakuada. Ay, ket wen a, sir. Nanakemka nga anak. Isu a dinaka binaybay-an ti Dios. Ket kumusta ngay gayam ti organic farmmo, sir? Adu kadin ti naimula? Wen, Nana, napadur-as dagiti hardinerotayo gapu ta naalibtakda nga agtrabaho. Adu payen ti dimmayo a mangkita iti organic farmtayo. Ah, kasta kadi, sir? Wen, Nana. Ket no adu ti immay a kameng ti Departamento iti Agrikultura, immayda impakita dagiti produktotayo kadagiti kabarbaro nga espesialista iti organiko a produkto ditoy ilitayo. Ah, Kasta kadi, sir? Wen, nana. Saan gayam a sinsinan ti farmyo, sir. Ket dagiti ngay dingwenyo, napaaduyo kadin? Ay, ket adun a. Adun ti nalako, nana. Ngem gimmatangkami manen iti taripatuentayo tapno adda manen ti mailakotayo. Ay na. Nakaay-ayat a buybuyaen dagiti bulos a baka. Kasta met dagiti kalding. Ay, wen gayam, napanak idiay poultry farmyo idi naminsan. Nagpidotakon a iti itlog, sir. Ay, ket wen a, nana. Libre ti itlog idiay. Ay, ngem ne, agan-annadkayo koma iti papanyo idiay. Wen, sir, dinak pakadanagan. Ammom, Joven? Kasla agayatak metten ken ni Vince. Ha? Ket, adda kadakayo daytan a madam. Adalenyo a naimbag ti riknayo. Diak ngarud maawatan ti riknak, Joven. Ania ti makunam? Sungbatak ngata? Ay, dakayon a ti mangeddeng iti dayta, madam. Narigaten no inakmankayo, gapu ta saanko met a rikna ti riknayo. Wen met ketdi, maamakak ngamin. Amangan no pasakitannak laeng. Saan met siguro. No talaga nga agayat kenka ni Vince, madam. Unayen ti kastoy. No kasta a mariribukanka pay laeng, dika pay agdesdesision, madam. Agyamanak. Ket sika, awan kadi ti planom a makiayan-ayat? Ha? Awan pay, madam. Saanak pay a naka-move on iti panangisina kaniak ti girlfriend ko. Ha? Ania a girlfriend? Wen, madam. Naaddaanak iti girlfriend. Ngem, impagarupko a no napudno ti panagayatna kaniak. Ay ngem, ubbaw met gayam. Wala. Saanen a dayta ti pagsaritaanta, Joven. Amangan no ad-adda a masakitan ti riknam. Mang Igmi, makaammoka pay laeng iti resort? Ha? Papananyo kadi, sir? Innak man pasiaran ni Marcial. Ha? Ket wen a, sir. Innak kumustaen. Ken innak kitaen no napintasen ti farmna. Ta no napintasen, ipasiarkonto idiay ni Annabel. Ha? Ay, ala wen, sir. Diyo pakadanagan ti resort. Saanmi a baybay-an. Sabagay, agtalekak kadakayo. Ken maysa, maysa laeng nga aldaw nga awanak. No adda mangbirok kaniak, ibagayo nga addaakton ditoy inton bigat. Wen, sir. Ne, diak ninamnama ti ipapasiarmo a, Vince. Apay, saanak kadi a welcome ditoy farmmo, Marcial? Ah? Saan met nga iti kasta. Nabayag ngaminen diay naudi nga ipapasiarmo kay. Wen a, ta busy-ak a nangpapintas iti resortko. No kasta, impamaysam ti atensionmo iti resortmo. Wen, Marcial. Isu ti pangal-alak iti dakkel nga income. Isu nga ita, dakkel met ti mapaspastrekna. Ah, nasayaat a no kasta. Wen gayam, ninayonam met gayamen ti tarakenmo a dingwen. Wen, Vince, gapu ta dayta met ti issemko. Isu nga inkarigatak ti nangbangon iti farmko. Wen a, no siak, nalatak itan diay resortko. Adu a kanayon ti tao. Maragsakanak para kenka, Vince. Sapay koma ta agtultuloy ti panagdur-as ti panagbiagmo. Baknangak met itan a. Milyonarioakon. Ah? Wen, Vince. Ket sapay la koma ta manayonan ti kinabaknangmo. Kunak a no nalipatannakan daydiay a Vince, sir. Saan, Nana Loling. Napanunotna met ti bimmasiar. Wen ngarud, sir. Ngem kasla sabali itan ti ugalina. Wen ngarud, nana. Ultimo panagsasaona, madlaw a parammag itan. Masapul aya nga ibagana a milionario itan? Wen ngarud, nana. Dina ammo a bilionariokayo a kasarsaritana, sir. Ala, bay-anyo, nana. Amangan no isu met ti ayan ti ragsakna. Basta inton umay ditoy, pakitaanyo lattan iti nasayaat. Diyon kontraen no aniaman ti ibagbagana maipapan iti kinataona. Apay, sir, agsubli kadi manen? Wen, nana, dayta met ti nakunana kaniak. Baknang la ketdi ti gayyemmo nga akinkukua iti daytoy a farm. Adu dagiti dinguenna. Ken nalawa pay ti organic farm-na. Wen, Annabel, pinadur-asna gayam ti farm-na. No kasta, am-ammom ti akinkukua iti daytoy? Wen, gayyemko sipud high school kami. Ah, kasta kadi? Bassit pay daytoy idi. Ngem ita, pinadur-asna gayam. Talaga kasta? Agdudumatayo iti wagas. Mang Igme, talaga nga umay-ayon kaniak ti panawen. Ha? Apay kadi, sir? Nadekket pay laeng kaniak ni Marcial. Isu a panagkunak, gundawaykon daytoy tapno makisinningedak kenkuana. Ket in-inut nga ay-aywek ta makisosioak iti farm-na. Ania? Ne, kunak man no ni Madam Annabel ti kayatyo a kasosio. Ket duada a. Ta no makisosioak kadakuada a dua, ad-addan a bumaknangak. Ania? Ay, diyo paggiddanen dagiti planoyo, sir. Amangan no marigatankayo met laeng. Agtalekka kaniak, Mang Igme. Dimo ammo ti kabaelak nga aramiden, isu nga agtalnaka laeng. Agyamanak, gapu ta welcome kami latta nga um-umay ditoy farm-mo, Marcial. Awan dakesna no umaykayo, Annabel. Di uray inaldawkayo nga umay. Agyamanak manen, Marcial. Talaga ngamin a naessemak nga agpasiar. Ngamin, daytoy ti makaagas iti stress-ko. Ha? Wen, Marcial, talaga ngamin a mais-stressak. Apay, adda kadi parikutmo? Malidayanak gapu iti kaawan dagiti dadakkelko. Naggiddanda a pimmusay gapu iti maysa nga aksidente. Ni Lolak itan ti kadkaduak. Ngem masakit met. Ket inton isublinan ti bulodna a biag, agmaymaysaakton. Maladingitanak iti dayta a kasasaadmo, Annabel. Ngem namnamaem, aramidek ti amin a kabaelak tapno makatulong a manglingligay kenka. Agyamanak, Marcial, gapu ta naam-ammoka. Ket maysaka a nasayaat a pagayam. Awan aniamanna. Nakasaganaak a dumngeg no adda man parikutmo. Dika agpangngadu a mangibaga kaniak. Bareng makatulongak. Apay kadi, sir? Kasla mariribukankayo unay a. Dinak manen pagpungtotan, Mang Igme. Ne, awan pay met ti imbagbagak, ngem agpungtotkayo metten a dagus. Nabuisitak. Sir, ania kadi ti parikutyo aya? Mariribukanak ngarud. Apay ngata a diak maawagan ni Annabel? Ha? Amangan met no kanayonen idiay ayan ni Marcial. Ay, nalabit a kasta, sir. Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdaton ni Vince ken ni Annabel tapno nalaklaka nga iwayatna ti planona. Ngem saan pay a sinungbatan ti balasang. Nalagip met ni Vince ni Marcial isu a pinasiarna daytoy. Kanayonda ngarud a mapan ken ni Annabel idiay farm ni Marcial, agingga a nagbalin a nasinged da Marcial ken Annabel. Iti maysa nga aldaw, agparikut ni Vince. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay kadi, sir? Kasla mariribukankayo unay a. Dinak manen pagpungtotan, Mang Igme. Ne, awan pay imbagbagak ngem agpungtotkayo metten a dagaw, sir. Mabuisitak. Apay, ania kadi ti parikutyo? Mariribukanak ngarud. Apay ngata a diak maawagan ni Annabel? Amangan met no kanayonen idiay ayan ni Marcial. Nalabit a kasta, sir. Ania? Ti nasayaat, sarungkaranyo idiay mansionda. Tapno maammoanyo no apay. Tapno saankayo laeng nga agpampanunot no apay a dimo maawagan. Nasayaat met ta nadanonka ditoy mansionyo, Annabel. Pasensiakan no immayak lattan. Dika met ngamin mapmapan idiay resort. Ken dimo sungsungbatan dagiti awagko. Pasensiakan, ha? Adda la ngamin nakakumikumak. Kasta kadi? Wen. Ken maysa, idiay farm ni Marcial ti napnapanak kadagiti naglabas nga aldaw. Mabang-aran ngamin ti riknak tunggal mapanak idiay. No kasta, nasingedkayon iti tunggal maysa? Wen, Vince, gapu ta nasingpet ni Marcial. Ay. Wen gayam. Kayatko a maammoan no ania ti pangngeddengmo iti idatdatonko. Vince? Ha, Annabel? Ladingitek. Ngem mangsapulka laengen iti sabali nga ayatem. Ngem sapay la koma, ta agtalinaed latta ti panagpagayamta. Ania? Sapay koma ta maawatannak, Vince. Apay, awan kadi a pulos ti mariknam a panagayat kaniak? Ladingitek. Ngem dayta ti agpayso. Ne, apay, Annabel? Kasla nakalidlidayka manen? Naksayan ti stresko. Gapu ta makitak nga in-inut a pumigsa ti resortko. Isu a diakon intuloy ti nakisosio ken ni Vince. Ngem ita, maladingitanak iti makitkitak a situasion ni Lola. Annabel, adda nga adda ti dumteng a panagladingittayo iti panagbiagtayo. Ngem nasken koma a saganaantayo ti amin tapno nakasaganatayo met a mangsango iti aniaman a mapasamak. Marcial. Saantayo a tengngel ti biagtayo, Annabel. Isu a no aniaman ti mapasamak ken ni Lolam, aklonem ti amin. Nadagsen iti rikna. Ngem awan ti maaramidantayo. Wen, Marshall, ket agyamanak unay. Buisit ti kastoy. Nay. Ay, apay ngay a kinugtaranyo metten dayta takuray, sir? Kitaenyo man, nadadaelen. Agyamanka, ta dayta takuri ti nagdas-alak iti pungtotko. Kayatmo kadi a tarupam ti kugtarak, ha? Tapno nakarkaron nga agluppap ti agongmo. Ay, anian daytoy nga amok? Talaga a nagalas ti ugalina. Ay, sir, ania kadi manen ti parikutyo, aya? Pinaaynak ni Annabel, ket diak maaklon dayta. Ania? Wen, ania la unay ti dina pangayatan kaniak aya? Saantayo nga ammo, a, sir. Ni Ma'am Annabel ti makasungbat iti dayta. Ania? Wen, sir. Ngem bay-anyo, sir. No dinakayo kayat, talaga a kasta. Diak maaklon daytoy, Mang Edme. Siak a baknang, pinaayna. Diak itulok. Apay kano a kasta unay ti pungtot ni Sir itay, Igmay? Ay, ket nasakit ti nakemna, a. Ta apay kano? Saan gayam nga inaklon ni Ma'am Annabel ti panagayatna. Ah, isu met la gayam, a. Wen, baket. Ngem, asino met ngamin ti mayat kenkuana ngay, ken no nakapangpangas? Dayta ngarud ket, baket. Ibagak koma kenkuana dayta, ngem saanen. Amangan no siak payen ti pagdas-alan ti pungtotna. Adda ibagak kadakayo, madam. Ania dayta, Joven? Am-ammok ngamin diay maysa a trabahador ni Sir Vince. Ket ammoyo kadi, kasta unay ti pananggurana kano ken ni Sir Marshall. Ania? Apay kano? Ipagarupna kano ngamin a ni Marshall ti makagapu no apay a diyo inaklon ti panagayatna. Ania? Wen, madam. Ta idi kano naminsan, ti la nangidasdas-alanna iti sakit ti nakemna. Unay metten daydiay a tao. Wen, madam. Isu a nasken a pakitaanyo latta iti nasayaat nga uray diyo ay-ayaten. Wen, Joven, ket agyamanak iti dayta nga impakaammom. Nana Helen, kasla simmingpet ni Madam Annabel ania? Nadlawko met ngarud dayta, Joven. Sapay koma, ta agtultuloy ti kinasingpetnan. Wen ngarud, ta idi ket, ay na, saan a maaw-awatan ti ugalina. Kasta aya, nana? Wen, Joven, kasla inaldaw a pagpupungtotanna ni Temyong. Naimbag a ta naanus ni Temyong. Ta no sabali laeng, ay na, amangan no tinutupandan. Isu met la gayam a nakuna a mismo ni Madam a maikawa iti kaawan ni Mang Temyong. Ay, wen a, ta isu ti kanayon a kadkaduana idi. Ngem saan a bale, agsublinto kano ni Temyong inton malpasna ti as-asikasuenna idiay ilida. Ammom, Annabel, adda nadlawko ken ni Marshall iti naudi nga ipapanta idiay farmna. Ania dayta, Vince? Panagkunak, aggusto kenka. Ania? Wen, nadlawko dayta. Gapu ta sabali ti panangmingmingna kenka. Ti la madmadlawmo, Vince. Damagek man kenka, Annabel. Adda kadi met mariknam a panagayat kenkuana? Wenno, isu ti makagapu no apay a dinak sungbatan? Adu pay ti nasken nga asikasuak. Isu nga awan panawenko iti dayta a banag, Vince. Nana Helen, Joven, awanen ni Lola. Pinanawannakon. Madam Annabel. Ania? Pinanawannakon ni Lola. awanen serserbi ti amin. Awanen ti mangkita iti ar-aramidek. Lola, apay a pinanawannak metten? Apay nga imbatinakon nga agmaymaysa? Madam, makapaladingit man ti amin, masapul nga aklonenyo. Nadanonen ti gundaway a panangisublina iti bulodna a biag. Isu nga awan ti mabalintayo no di palubosantayo a sipupuso. Pudno ti nakuna ni Nana Helen, madam. Aklonentayo ti amin, a. Tapno aginana ni Lolam. Dinan marikna ti rigat iti lubong nga ayantayo. Joven. Saan a bale, madam. Awan man dagiti dadakkelmo. Kasta metten ni Lolam. Addakami a mangipatpateg kenka. Saandaka a baybay-an. Madam, mano nga aldawen ti naglabas, sipud naitabon ti bangkay daydi Lolam. Ket kasla saankayo a nangnangan a naimbag. Kasla awan ngamin ti ganasko a mangan, Joven. Ay, pilitem a ti mangan. Uray bassit laeng, madam. Tapno saankayo a kumapsut. Anian ti kastoy? Awan la ngaruden dagiti dadakkelko. Sa ita, pinanawannak metten ni Lola. Ay, makapaliday nga agpayso, madam. Ngem diay kanayonmi nga ibaga kenka, nasken nga awatentayo ti amin. Wen, Joven, ket agyamanak gapu ta addakayo a kanayon a mangliwliwa kaniak. Kasta met da Maricel ken Marshall. Wen ngarud, madam. Talaga a napudnoda a gagayyem. Gapu ta immayda nakipagrikna idi oras ti panagladladingityo. Ngem ni Sir Vince, kasla saan met nga immay. Awan, Joven. Ay? Adda siguro nakakumikumanna. Naimbag man ta simmurotka kaniak ditoy farm, Annabel. Wen, Marshall, bareng mailiwliwagko ti nalaus nga iliwko ken ni Lolak. Maawatak ti marikriknam ita. Talaga a kasta. Narigat ti mapukawan iti kameng ti pamilia. Awanen ni Lola. Agmaymaysaakon a demmang. Isu a kasla awanen ti serbi ti amin. Kasla awanen ti ganasko nga agbiag. Gapu ta awanen dagiti kameng ti pamiliak. Talaga a kasta, Annabel. Saan a nalaka ti mangiliwliwag iti saem a marikrikna. Ngem saanka koma a mapukawan iti namnama. Dumtengto ti panawen a mailiwliwagmo dagita. Sanguem dagita. Ket koma, panagtalekmo iti namarsua ti agbalin a balangatmo. Agyamanak kadagita nga imbagam, Marshall. Wen, Annabel, maawatak ti riknam, ta kasta met ti naglabasak. Kasla narigat para kaniak ti mangaklon idi naaksidente met dagiti dadakkelko. Ngem iti panaglabas ti tawen, in-inut a naaklonko. Ket inkagumaak a pinasayaat ti panagbiagko. Isu a sapay koma ta kastaka met, Annabel. Marcial, sapay koma ta mayatka iti daytoy a singasingko. Ania dayta, Vince? Agpadata nga addaan negosio. Ngem nagduma laeng no ania a klase ti negosio. Isu a sapay koma ta mayatka iti daytoy. Aniat kayatmo a sawen? Adda resortko, adda met farmmo. Ania ngata no agsosiota? Ania? Wen, Marcial, panagkunak, nasayaat ti kastoy nga aramidenta. Pagtinnulonganta nga imanehar ti negosiota tapno nabibiit ti pannakadur-asna. Ala, bay-am, Vince. Pagpampanunotak pay a naimbag dayta idi gayam. Kasla adda mangburburibur iti panunotmo, sir? Pampanunotek ngarud ti diaya ni Vince kaniak, nana. Ania kadi dayta, sir? Nakunana a kayatna kano ti makisosio kaniak iti negosio. Ania? Wen, nana. Kanayonna nga ibaga dayta kaniak, ngem saanak a makapagdesision. Ay na, sir. No siak la a maysa, narigat dayta nga ibagbagana. Nana? Wen, sir. Gapu ta kasla saan met a nasayaat ti ugali daydiay a Sir Vince. Ken maysa, mayaten ti negosiom. Dakkel ti mapaspastrekmo kadagiti lakom a dingwen. Kasta met ti organic farm-mo. Dayta met ngarud ti pampanunotek, nana. Isu a saanak a makaikeddeng. Amangan met no sabali ti rantana, isu a kayatna ti makisosio kenka. Wen ngarud, nana. Ala, agyamanak iti pammagbagayo. Ngem ala, adda latta kenka amin a pangngeddeng, sir. Ngem no ikonsiderayo ti opinionko, pagyamanak la unay. Ta no siak la a maysa, uray dikan makisosio tapno awan ti rumso a parikut iti masungad nga aldaw. Kasla kanayon a napudot ti ulo ni sir. Siguradoak, gapu ta saan unay a pagan-ano ni Madam Annabel. Ken saan pay kano a nangngeddeng ni Marcial no kayatna ti makisosio kenkuana. Agumto met ngamin daydiay a Sir Vince. Adda la ngaruden negosiona, kayatna a pakisosioan amin a negosio ti akinnegosio. Ammom metten dagiti baknang no dadduma. Saanda a mapmapnek iti kinabaknangda. Nagalas nga aramid. Ala, dika lattan agtagtagari, inday. Amangan no mangngeg ni Sir Vince, ket makapungtot manen kadata. Joven, sumurotkan kaniak idiay farm. Tapno makitam met ti kinapintas ti farm ti gayyemko. Saanen, madam. Ditoyak lattan lugan. Urayenkayo ditoy. Umayka ketdin. Saanen, madam. Iturogko la biit. Napuyatak a nangpampanunot iti ex-girlfriend-ko. Ania? Wen, madam. Saan a bali. Sumurotakto inton sumaruno. O, sige. Ngem, anusam ti aguray, ha? Amangan ngamin no maibayagak idiay. Wen, madam. Dika madanagan. Addakayo met gayam ditoy, Annabel. Addaka ditoy, Vince. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ayat ken Kinabaknang. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.